Республикӑри электротехникӑпа энергетика хатӗрӗсене кӑларакан предприятисем республика, ҫӗршыв экономикин анлӑшӗнче ҫирӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе республикӑри заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, вӗсен ӳсӗмӗсемпе паллашрӗ. Шупашкарти электромеханика завочӗ Чӑваш Республикин хӑватлӑ аталанакан предприятийӗсенчен пӗри. Унӑн продукцийӗпе Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Предприяти 19 ҫул ӗнтӗ релепе автоматика хӳтӗлекен хатӗрсене, трансформатор подстанцийӗсен комплектне, блок-контейнерсене, куҫса ҫӳрекен электротехника лабораторийӗсене, электроэнергие тӗрӗслекен тата шута илекен автомат тытӑмне туса кӑларать. Унсӑр пуҫне предприяти промышленноҫ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх валли электротехника таварне те калӑплать. Завод электротехника продукцийӗпе усӑ куракан нефтьпе газ отраслӗнчи пысӑк компанисемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртса хӑвармалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче пурӑнакансене ача сачӗ, асфальт ҫул ҫукки, стадион строительстви вӑраха тӑсӑлни кулянтарать. Малалла ӗҫлӗ делегаци Ишлейри пысӑк вольтлӑ хатӗрсем кӑларакан завода ҫул тытрӗ. Вӑл Раҫҫейри ертсе пыракан предприятисенчен пӗри шутланать. Продукципе электричество сечӗсем, тимӗр-тӑмӑр тата хими комбиначӗсем, нефтьпе газ уҫлакан тата тирпейлекен компанисем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Заводра 373 ҫын тӑрӑшать. Кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенчи кӑтартусем тӑрӑх предприяти тавар сутса 13 миллион тенкӗлӗх тупӑш тунӑ. Михаил Игнатьев предприятисем кризис вӑхӑтӗнче лайӑх кӑтартусемпе ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫлеме пулатчӗ пуль лайӑхрах та, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр предприятисенче, хӑш-пӗр производствӑсенче пин тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ. Кредитсем илнӗ, кредитсене вӑйлӑ каялла тавӑрса пама, тавӑрса паман банксем счетсене арестовать тӑваҫҫӗ. Ҫавна май ку икӗ предприятине илес пулсассӑн, вот Ишлей пысӑк вольтлӑ аппаратура завочӗ тетпӗр, электромеханика завочӗ тетпӗр, вӗсем пурте Шупашкар районӗнче. Ертӳҫисем питӗ ӑслӑ. Вӗсем малтанах ҫулталӑк каялла, ик ҫул, виҫ ҫул каяллах шухӑшланӑ. Паянхи ҫакӑн пек вӑхӑт ҫитессе и ҫав вӑхӑта хатӗрленсе ҫитсе хӑйсен командипе, хӑйсен тавра курӑмлӑхӗпе эпир куратпӑр, вӗсен кӑтартӑвӗсем пӗчӗкленсе пымаҫҫӗ, вӗсен кӑтартӑвӗсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Ишлейре пурӑнакансем Михаил Игнатьева хӑйсене интереслентерекен ыйтусене пачӗҫ. Вӗсене ытларах ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, спорт, транспорт ыйтӑвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Михаил Игнатьев предприятире ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.